Moni ndabwera ndi nkhani yabwino breaking news. Sinamoni wapezeka akuti anayesayesa kumuyikira matchera kuti ampange trap koma amati akaona matchera aja amazemba. Apapa anagwiritsa ntchito drone mene namujambula nkuona pamene anali pamene anamulondola koma atamulondola anathawira m'madzi. Nde anayamba kulimbana kuti antuluse m'madzimo chifukwa manjoyamo samafuna kutulukayi, koma of course mapeto ake anakwanitsa, anamutulutsa ndi kumtenga kubwezera naye ku zoo. Abale yake amulandira milandu yatha mwina khululuka pano.